3 din song Buddho sasonot probojjito dhormo grohon gurinei sittun suto onar por je ghorot firi ene je tomar suk santi mongolotte ghorot abot bibot para dojattun rokka obatte jei Bhogoban Buddhor upodessani sunor, sei sunona somoyanot Tothagoto Buddhore gobin sroddha bondona gurinei tumi bekkun ghore bare suge thakko, mongole thakko. Bare je paniye jedokke gurinei ara jak baji jai, sedokke gurinei ei Buddho sotto bakko darai tomar bekkani abot bibot bekkani doi jok. Ayu unnoti ok, purnima san jedokke gurinei por oi, toma ghorot do sedokke gurinei suk ebong santi firi ejok, ei aja gurinei diyegor Buddho hoda hongor. Ecche je tumi Poritran Sutro sunor, Poritran Sutro sunile je tumi prarthona goccho, Bhante bipodottun apodottun rokka obatte, je sompottini age se sompottiyani dole bhog guribatte, bek dukkani najodo, bek boyani najodo, bek ontoreyani najodo, bek upodroppani najodo. Ei bhobo songsarot dirgho ayumo jibon jabon gurinei, o Bhante, doye gurinei amare Buddhor mongolor hito upodes hoi do, edokke gurinei ditiyo pola, titiyo pola prarthona goccho. Kintu prarthona goranar por iyot somadan noi. Daitto onek bari jeyegoi. Daittogan olode bana suninei, prarthona gurinei abot bipodottun rokka noi. Rokka oide olode ekmatro judi tui judi achar achoron gorocche oi, sekkette te rokka obode. Hiyanye achar achoron? Grihi olode panchaniti, ortat paccho sil dole gurinei, doromoro gurinei palon gora poribo. Te iyot olode hono hono bekti olode nijor mon moja goj goja gurinei dhormogan achoron goron. Hiyanye nijor mon moja goj goja? Buddho Dhormo Songho 3 din thele oi, sebar ar bekkani guribar no lage ar sedok bilon song. Era maj no hoye gurinei, nesa jinis no hoye gurinei, edokke gurinei hodaksan hiyo hiyo jone. Kintu Buddho do no hoi, satta mulo thei thai hei paribi, 10-15 din thei thai hei paribi, 3 din thei thai hei paribi, edokke gurinei Buddho no hoi. Haje ghoro poribarik oi teleyo nijor mon moja goj goja gurinei judi dhormogan apply gurile, niyom nitiyani judi apply gurile, sot honodin paribarik ho, samajik khetredi ho, honodin unnoti no eje. Sei karone Bhogoban Buddhor upodes jebabe jedokke gurinei hoye, degei di, bujei di, sedokke gurinei judi bujile, achar achoron gurile, sei ghoro poribarikko hamakkai suk santi firi eje. Iyen olode mor hoda noi, Tothagoto Sommok Sombuddho hoda. Sei karonotte senotte jododugo sombhob tododugo kompokke nijor poribej, nijor hu hachchek iyeni poriborton obatte, guribatte chestat gorana. Poribarik do hu hachchekkani hiyo jone bodoli no don. Nahi dhormo hoda hoi dile bodola jai, nahi satpurush mohapurush lagot pele bodola jai. Bhogoban Buddho hotte, "Attahi attano nato," nijei nije hotte trankorta. "Attahi attano gati," nijei hotte muktidata. Onyo jone hono jon noi tor muktidata, nijei nije muktidata. Ecche abot bipodottun rokka onna honna data, ekmatro nijei nijei data, abot bipodottun rokka onnagan. Abot bipodottun herabo dokke gurinei padanagan honna padi de, na Bhogobane padi dede, na dhormoane padi dede. Hono jone padi no don, nijei nije herap banenei, nijei nijei omongolani tagene tagei, herabot gukkuruk gurinei, jedokke gurinei siger poron, amane sedokke gurinei siger pore ba abot bipodottun puri paide. Sei karone senotte jotodugo sombhob totodugo se babotte jinissani no guribette chestat goccho. Ecche poribarik oi teleyo judi suk judi thebatte sele, pebatte sele, obatte sele, Tomattun ek nombor rin mukto gurinei grihi jibon jabon gora poribo. Ecche grihi oi bilinei hakke edattun odattun daru dor bajode oi, tenga poje daru dor baji baji thagode oi, dibe daba tenga bedon peba, se tengagun judi tumi judi no hulodi oi, sajerok saja, sajerok saja judi ode oi, sagolo hanottun bera hanot, bera hanottun sagolo hanot, edokke gurinei judi din rokke, pet rokke gurinei thagode oi, sokke do tumi tomar nijei omongol obo. Sagolo hanottun bera hanot mane hi? Ecche indi bile bagi tenga dibang, undi bile bagi tenga dibang, indi bile modo tenga dibang, undi bile hutki tenga dibang, undi bile romo tenga dibang, indi bile hara oye tenga dibang, undi bile harat bile hi hobo tenga udo loyonge, se tengaun dibang. Ei babotte gurinei judi rin bajeye gurinei thele honodin paribarik suk santi no eje. Se karone senotte jotodugo sombhob totodugo paribarik jeni nahi notik suk santi briddhi oi, se suk santini din maine sojja ragene rage protipalon guribatte chesta goccho. Te ibeni olode paribarik khetredi olode rin mukto gurine thana. Te aro ejette olode paribarik khetredi olode nekko mokko olode hoda battai dora docche gurine, ade ade dora docche gurine hana thana. Te iyenon mui hittey hoda hongor, hono hono paribarik olode doge no ole theboniye gurinei mokko nekko ugure raja, don olen nekkoi mokko ugure raja. Ta ugure te raja, ta ugure te raja gurinei ghor giritti hebat han than. Te mui hobatte sangotte olode ei songsarot olode hiyo jon raja noi. Raja olode apuni ap. Jodi tui jodi bojong kormottun jodi nigile parocche oi, tore tui raja. Jodi okusol kormottun jodi tui nigile parocche oi, tore tui raja, tore tui bir. Hintu pap pamani jidi jite gurinei honna raja oi pacche? Haje pap pamani gurinei raja holana olode, grihi olode birat hanikarok, hotikarok. Sei karone senotte nege moge oi teleyo hoda battai ade ade dora docche gurinei hana thana, iyeni olode paribarik notik daitto. Mokkoyo nekko ugure geni no sededo, nekkoyo mokko ugure geni no sededo. Borabor song song gurine judi hele thele sot honodin truti no oi. Jemon hono ekko pek, dogan do judi boloban ole se pekko dole gurine uri je paribo. A hono pek judi ekkan do sigon, ekkan do dangor judi oide oi, sot pekko uri jei no paribo, jagat jagat thebo. Ei se karone senotte mui hobatte sangotte olode, mokkoyo nekko ugure geni no ona, nekkoyo mokko ugure geni no ona. Uboi song song dol pattol durine duri ei ghor girittigan sara jinghanibo egagore egadore gurinei gomei janagan tomar ebong bekkunottun notik daitto ebong kortobbo. Iyeni prochesta guribatte chesta guriba. Te tin ejette olode nege moge ek somare gurinei dan dhormo punyo kormo ham gore. Te iyen hitte hoda hongor, hono hono poribarigot olode doge no ole theboniye gurinei mokkoi ekkan ham gorer, nekkoi hobor no par, nekkoi ekkan ham gorer, mokkoi hobor no par. Doge no ole nekkoi mokkore no janebo, mokkoi don ole nekkore no janebo. Edokke gurinei jar mone jei hoi dud bejinei doi loi gurinei ham gora guri goron. Te mui hodung sangotte olode paribarik olode ekkan gom hodo gele kusol kormo. Jodi hei janile, thei janile, achar acharon guri janile, paccho siloyo sohoje gurinei nirbanan lab guri pare. Soyong Tothagoto Buddho amol thakke toma dokke grihostoi koror koror manuj dugottun mukti oi jeyonnoi. Ei paccho sil palon guri guri gurinei. Te haje tumiyo judi sedokke gurinei judi ek somare gurinei judi ham gorode oi, hoda batta dora docche gurinei ham gorode oi, ek ade gurinei judi tumi ham gorode oi, pela peli nei gurinei judi punyo ham gorogoi oi, sokke nekkoyo mokkore hoj pebo, mokkoyo nekkore hoj pebo. Uboi hoj pabi onei oi jorme jorme tara aro songsar jibon jabon lagot pabi on oi pare. Judi mon manosigota uboyor judi hoj pabi meye doye milon silon judi hele thele magen. Te jododugu sombhob tododugu sedokke gurinei thebatte chesta guriba. Te aro ejette olode paribarik khetredi onek hitedi manuj ba poribar than doge no ole thebo niye gurinei nekkoi mokkore rijer, mokkoi nekkore rijer. Tare te rijer icche, tare te rijer icche gurinei jingani ekkore alduppe gurinei than. Mui iyot tomare Buddhor upodejo onusare hobatte seme olode, hodokkani hamot no lagede se rijer iccheni tomattun bad de puribo. Tumi bile goror noi. Iye hi no goror, aro ittumet no guribatte chestat theda. Hiyenne dhoronor rijer icche? Rijenagano ekkan gom age. Hiyenne bile gom age? Tui judi nekkore rijecche oi, nekkoyo judi mokkore rijedi oi, tar mane sara jinganibo ade ade dora docche gurinei, ek bugut gurinei hebatte thebatte nekkoyo sar, tar mane mokkoyo sar. Kintu oinot noinot aburit jaburit sogo bologot judi rijer icche judi ole magen, sot ekkore bor bor gurinei pegatte eratide oi ai, hokke nege moge sarasari on, sot tara hiyo jone bed babi noi. Sei karone senotte jododugu sombhob tododugu oinot noinot aburit jaburit sedokke rijer icche gurinei no hana, no thana. Jettur pare biccheji gurinei thana. Mor ikkunu ekmatro porom biccheji olode nekko. Mor ikkunu porom biccheji olode mokko. Mor ar hiyo jon porom biccheji nei ar. Ei babotte gurinei judi monor agoj daroj ninani judi hele tele sei goro poribarik hamakkai din din unnoti oi. Te aro bego lastedi main jinissan olode lub gora guri no gorana. Hiyanye lub gora guri no gorana mane hi, no thana mane hi? Jemon mileboyo judi, grihopoti mileboyo judi onyo morot bej asokti oide oi, lub thaide oi, lub gorede oi, sot ghor girihti suk santi no thebo. A morottoyo judi onyo mile judi bej otiritto akristo oide oi, thaide oi, gorede oi, se goro poribarik honodin suk santi no thebo. Sei karone senotte jododugo sombhob tododugo sei babotte jinissani no guribette chesta goccho. Te aro bego lastedi tomar iyeno monot raga puribode olode, ecche je mor nekkottun gorba ecchon, manuj ecchon, sob somoi judi nekkore judi hoda hodai tak tak ange oi, bojong bojong hoda honge oi, iyen mor bobissot hi obo? More hoj pebo na no hebo? More gom pebo na no hebo? Iyen milebo eksode eksot dole gurinei, gombhir gurinei babana usit. Mor do ajar oleyo nek. Hi hobo, pagol ok, sagol ok, je odo sat mor ibe nek. Hajeyoi mone ekkore mor eksode eksot ninani mottun tare man sorman, ijjot bijjot iyeni bojai ragede puribo. Iyen judi hono ekko grihi milei judi nekko ugure babon bujon gorede oi, se ghor giritti dole gurinei jebogoi. Ta thik todrup bhabe morottoyo judi sedokke gurinei mokko ugure gurinei judi babon bujon gorede oi, se ghoro poribarik honodin omongol sristi no oi. Te bego sajedi aro ei je tomar ikko gurinei buro ma age, sibere tumi jothajotho bhabe mane sormane, ijjode bijjode bekkani ragei dinei dole gurinei boron bujon guribatte chesta goccho, obogga no goccho, omanyo no goccho, tuccho tacchillo no hoyo. Ecche ol hole degede, mol hole no dege ar. Mo bap ebong ma muri jiyegoi di mui hudu degongor ar. Iye do tomar denot ma age, haje sibere judi tumi judi omanyo gorode oi, tuccho tacchillo gorode oi, sekke tomar oporadiyo oporad onei oi pabe porinoto guribo. Notte jettur pare jododugo sombhob dole gurinei rageba. Ta sitti dagi uddicche gurinei mui tomare hobatte seme olode otiritto gurinei oinot noinot bap ma ugure mone monjokka gurinei tenga pojegun ottachar guri no dida. Je manuccho hi ba mile ok, hi ba morot ok, satro ole magen bej bap mare mone monjokka gurinei guri judi tenga pojegun hoi hoti guri dile magen, sei satrobo, sei pobo honodin lega pora no bare. Ei jabot tumi so, jigun nahi ekka thagoye manjo po, bap ma unore tenga pojegun mone monjokka gurinei hoi hoti guri dinei tara hoite lega pora patton. Se karone senotte jotodugo sombhob totodugo legaganor proti tumi egei jebatte chesta goccho. Te helle do sittire bujei dong, te je proshno gocche skill-o bepare, skill-o bepare do bohut kiju tare hoyong. Senotte iyot ekka gurinei aro tari dongotte olode bohut sachansa sippansa onek onek silpo bidya sigi jagai. Binoyo sa susikkito, binoy bhabe susikke sikkito obatte chesta goccho. Lega pora siginei, gyan bigyan orjon gurinei, bap ma hoda no maniba, borjon sujon re sogot no bajeba, sanye no obo. Sibe hi anye dhoronor skill. Senotte tomattun nana babotte silpo bidya sigi sagayo tumi bap mare omanyo no guriba, borjon sujonunore omanyo no guriba. Ei bhabe judi tumi sagode oi, edokke joggo bujo lakh crore bar sunona dorkar no lage, ekbareyo poriborton oi. Te judi poriborton judi no ode oi, edokke joggo bujo tumi benne bille sunona keno, tomar honodin unnoti oi no pariba, unnoti podot dabito oi no pariba. Senotte jododugo sombhob, tododugo nekkoi mokkore hoj pai, mokkoi nekkore hoj pai, gom pai, hoj pai, bicche jai, poboyo ma bappunore hoj pai, gom pai, bicche jai. Edokke gurinei eke opor eke bicche jaji gurinei ekko piring, piring peleyo bak gura guri gurinei judi alolo dulolo gurinei judi hode oi, tode oi, tomar iyo halodo suk ebo, oro haleyo tomar suk ebo. Senotte bego sajadi ei Buddho upodesan hoi dinedi ekko sutro porbo tinbar uccho sore sadhubad diba, bekkunor mongol ok, bekkunor kolyan ok, bekkunor suk santi firi ejok, ei ashirbad gurinei guri Bhogoban Buddhor upodesan iyot oi dujei dilo.